Húrmetli puqaralar, áziz jaslar! Usı jıldıń 17-aprel kúni Nókis qalasında InCity joybarına start beriledi. InCity joybarı ózi ne? InCity bul Taza qala jaslar baslaması. Ol qanday baslama? Baslama jasap atırǵan aymaǵımızǵa tazalıq hám gózzallıq inam etiwshi abadanlastırıw joybarı. Jaslar isleri agentligi, Qaraqalpaqstan Respublikası basqarması hám Nókis qalası hákimligi menen birgelikte ótkeriliwi rejelestirilgen joybarda Nókis qalasındaǵı abadanlastırılıwı tiyis bolǵan 61 aymaqta Taza qala jaslar baslaması ámelge asırıladı. Baslamada hár bir puqara, belsendilik kórsetiwshi jaslar ıqtıyarıy túrde qatnasıw imkaniyatına iye. Solay eken, bársheni belsendilik kórsetiwge shaqırıp qalamız. Baslamada belsendilik kórsetkenler sol kúnniń ózinde Qaraqalpaqstan Respublikası Savickiy atındaǵı kórkem óner muzeyi aldında ótkeriletuǵın gala-koncertte qımbat bahalı sawǵalar hám nominaciyalar menen sıylıqlanadı. Belgilengen aymaqlarda tolıq maǵlıwmattı incity.uz saytınan alsańız boladı.